Non malom Karbi Anglong angkangpi along Lok Sabha kilik nanglele aphrang phrang Karbi Anglong arlo kedo ke-ongdung inglong aso arat atum BJP, Congress lapen ASDC rat chari asong pen che-osi APHLC along kachingbedun pardun ron asonsi thekpon longlo. Lason thakthaksi pini lethot sitame Chinthong constituency angkang Rongjangphong pathu aklam along APHLC amei pamanpon. Bangso ahut APHLC MP candidate J.I. Kathar aphan kangthum karni lapen rat pen chethan chimum padoponlo. Bangso amei along ke-ongdung arat atum APHLC along chingbedun rinti. Langdamlo pulote kedamtang Jangmipo niphai hini arni hetsi don throksikep a BJP arat atum abangke APHLC along chingbedunlo. Puthot pini lethot sitame BJP pen don throksikep, Congress pen don ingkoi ra pho lapen ASDC don krepho, kadokave pangrumpet pen don pharo isi ra thomkep ahemtun atum methang asong aphan aning kachethe kave ajok APHLC asong along chepa-okdun rintilo. Pini APHLC along kachingbedun asonsi kevangji arni sitame Chinthong constituency arlo kedo ke-ongdung a PS atum ke APHLC along kachingbedunji aphan kachesikding atum ta dolang pusi mei along chethanpon rinti. Kedamtang MAC bangphu kangvai ahut APHLC pen kachetoidun Sar Im Teron ke Chinthong arat kesung along lapen khei aphan le karjappi kali, kengsang aso aphansi karjappi, lasi BJP rat chari along chepa-okdunlo. Chinthong APHLC do-an aphan Sar Im Teron ke edon ta pon un-e lapen Sar Im Teron BJP dundet pen ke-ongdung BJP lapen ASDC Congress atum arnivang amatsi APHLC asong along chepa-okdunlo pusi ningjepon. Neli pen kipudamji alamthe abang lapulo, kedamtang BJP sitame dak kevang cheng sitame nelitum dak PS along abangke nelitum inut ave sitame nelitum si kachepaduk dun aphrang lo sita non kevangtang kedamtang abang sitame nelitum alang isi president lo Congress lo keklem sitame nelitum si BJP arong pavanglo, lasi sitame nelitum aphan abangke ladak Chinthong along nanglitum chiniji, mane aphi aphrang hak abang dokok BJP sorkar abang. Akimi lapen abang. Lasi ladak dokok. Lasi nelitum an kachepaduk pen sitame nelitum aphan abangke monit nangtinte. Lasi nelitum abangke non mathalo, non apirthe akai abangke mane ruling sorkar along dodunbom pulote nelitum chokchelo pusi non abangke. Sar Im Teron alangli BJP along kachingbedunjui lake thangnat ta avelo. Non abangke alangli amat ta APHLC alongsi nangkachedunthu kangtung tahailo. Ajat sitame non aphong MP akilik abangke APHLC asong ahin pen kehai angthek abangke nelitum le ning kachethe chot lapu kali. Inglong aso arat atum anta aning kachethe pame pusi J.I. Kathar pen ningjepon. Nelitum ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan, inglong arat atum aphan an, lapen Khilonjia Ohomia atum, lapen Adivasi atum aphan alongri, alongle, akhei kapangtangji, kapechanji, kapangtangji aphansi nelitum klemvekpo. Lapen ke laso keklemji aphan ke nelitum autonomous state vanvekpo. Lapen Sixth Schedule pangtangvekpo, Sixth Schedule ajakong kangbotang an nelitum chevanthu-etpo, longri kep hala keche atum aphan BJP atum kahodai, hala ta nelitum thanpetsi ako chevanthudetpo. Lapen hala council ali election kapedo voter list kaselam aron la BJP atum selam haihedet, laso apot ta nelitum selamdetpo. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live.